Amol Multi-Purpose Hall, ECA Church, Tuiphailen. Order of the program. Conductor Upa T. Gentheilam kei kahi in, phat pat tah in eimanpeh diu Upa Haotulun. Chule vahchoina eisahpeh diu hi U Thinlem, lemna thusei Pa Thangseitong, insung mipa, State le pute phat, Pu Jangminlen Lukho. Maicham Pu Ninglam, kin thempu, Pastor C. Jalun, Area Pastor, LLPM. Apa Pathen thangvah uvin. Amasapen in, Tingcha Pute, koite eihon di, chomcha di, introduction di bol di. Eiho hi, Maphou Kuki, Maphou dam itiu. Chukho teu kei. Kapa pu min chu Lenghao ahin, Lenghao Haokholen ahin. Kei kapu min chu Chungkhojang, Jangminlen kahi. Tuni hi kapa ana dam lai le aman dinmun, panmun hi alo ding, kapa mun jeh a kei jong houlim ding tin. Kapi toh kapa ana um le tunia send off hi amani hi akipah pen le thanom pen dingin katahsan in. Hinla Pathen thilgon hijeh chun amani um tapon. Pi le kanu aumin, kaloinu aumin, kanaote jong hung u ahin kigong lai mai thei in. Pi le keiho family khat hi, mipi het ding khat hi hung ding leu chun tina kanei. Ba ding mo ka bon. Apu Niang ho jong na, tua lai. Tun chunga hi chunga hi. Tingcha Janei di hi kin katil na, ala katil ti na mai lou le. Iti le na janei dan ti kadoh ni kum li kum nga beh ahitan. Tuni hung kila te kakipah mong mong e. Ama hi aneo a pat a ilunglen tin kanei. Kei jong Don Bosco 95, 96 langa boarding kaum lai chu amaho in ngai kanom ji. Chuti jong phat le eingailu uvin, adeh deh ama len pen hi, ahina dungjuiyin alung jong len, naote jong hoitah in aman responsibility ala jouvin. Tua mabana alunglen te insunga jong hi lunglen tah a vai nom ti kakinepna le kataona ahi. Ka it mama uvin ajeh chu nurse ahile keiho insung in jong adeh deh a kei loinu, pinu hin dammo seh le aman jeng in. Chule ka PTC dammo le chu ama ngin in ana jeng in, ama um hile keiho a dinga hi problem lentah anei ding, kanei diu ahi. Hijeh chun kapi jong tun damtei hijongle tuni hin kipah mama inte ti hi katahsan in ahi. Reason hi hiche hi ding kaginmo in, hijong ding katahsan. Hijeh chun amani kingailu mong mong, kilungset mong mong hon ahi. Hijeh chun ahung kichen ding hon jong hi Pathen in phatchom mong mong inte ti katahsan chule. Lungset tah a kicheng hon ahi jeh in, abon hon hi strong ding katahsan in. Hello, hello. Masa in tunia hitabang kin loupi tah hin gongdoh chanu Tingcha jal in Pathen thangvahna kahin pe in, Pathen vahchoina ding le Tingcha ilhahdohna diuvin vaikon ding nahitai, boi ti chu masang. Tunia kilom tah a, hitabang kin eibolpeh nau chunga, tu le be, palai a houbung mite ahin, chule akeng leina ding, amajon dingte ahin, chule Tingcha insung mite ho jouse chunga kipa thu avel in kahin sei ahi. Tuni hin Bible chang insung miten adeisah u Bible chang aumin, hiche chu hin simdoh inge katin, phat chomcha khat tilkhouna saulou hin nei inge katin, kanei jou teng chule vangthupehna taona kahin mang ding ahi. Nam sumilna. Sam 45 chang 10 na chun, namite le vochanu, namite le na insung mite sumil jengin. Lengpa lunglhaina a mou khat a aum theina ding chun, a insung mite le anu sanglam ho chu sumil in ati. Jinei numei, kinei tasa hin, inunglam, imalam sanga inunglam igel khoh a, inunglam priority ipe ahile, mi phunga chu kakichang jou lou ahi. Hahsatna tamtah nakitohpi ding um ahi. Mi mou khat, mi phung khat chang ding ihi ta ahile, ikipehdohna, ilutna te chu Haokip ahile, Haokip a min keiya i um jing a, amaho khut noiya i kipehdohna ahi a ahile, i insung i dalhah ho sanga i nu i pa ding. Tua hi pasal ho adin anu um in. Tingcha hin, jing nikho le kin chu kitepna chun Pathen mina nahin nei diu ahitan. Hiche jou tengle nanu ding, napa ding, nan kihol ding, napa ding koi ham, nanu ding koi ham, natute koi ham, napi napu ding koi ham, mi thah nan kihol ding ahi. Nabun chu a, nabel them ahile, gangtah nahet ding. Nabel them lou a, nunglam nahin kisonpi ahile, namajon lam a hi, nama ping ding ahi. Hiche chu, Pathen semdol a, thi chana dinga kipedoh, king nei ihina ahi, nunglam thil sanga, imajon te insung ngailutna hehbol a, jabolna pe a in neipu jabol. Chule, achaina a, changing, tulai mi tamtah in change hinkho kikhel pa hi ithoh jou pouvin. Minu khat hita a, atilung pah ding den hen lang. Tin ho sao tah tah in ho hen lang, lipstick, polish, tulai bang nail polish ho in koi hen lang, akeng tinung kinu le, minu ahi vang a, ahipoi kiti ngam ding. Ijeh inem itile, minu chu jing tho ding, Pathen phattheibohna achate asasah ding, amou, ahilou le, a insunga mou dang hen lang, atehpi, atehpu hijongle. Hinkho, changing, ibol khah lou thil bol ding, ineh khah lou thil neh ding, isei khah lou thil sei ding, ichena khah lou thil khat a che ding, itao khah lou nau tao ngai ahi. Hiche ho jouse hi, inunga hinkho a ina addict hita jongle, king nei ding minu khat hi ding le Christian insung khat a isemna ding uva hi, hiche ho jouse hi poimo ahi. Pakai, tuni hin anu, apa, api, apu, chule angaina sah le lhanga u le nao cheng hung khom in, ngailutna le phatthei kaboh nauvin thilpeh ho ama dingin kabol uvin. Hijongle mihem in angaichat jouse kape thei pouve. Pakai Pathen, tunin api apu te hen lang, aloi agol homtho le ngailutna jal a hung a phattheibohna kamcheng jouse hi nangin neisuhbulhit peh ding uvin nahenga katao uvin ahi. Pakai, king nei ding ahitah toh kilhon a, nahinna thute ho simdoh in, nangma phattheibohna achan a, nangma venbitna noiya Christian insung asemdohna dinga houlimna, nathu a kitilkhouna kanei ho hi, ama lungsunga nangin dah bangin suhbulhit peh inlang, hahsatna, gentheina, tin cheng mihem hinkho a dinga katoh diu dei umlou tahtah thil ho, katohnau aum tah jongle, hiche ho mangcha a nahoupi a, nagaljona a nangin pui dingin nahenga katao uvin ahi. Tunia Pakai, vangbohna chamkim pethei chu nang nahi. Tuni hin kachanu Tingcha hi king nei ding ahina a, Pakai, inchen khosah Christian insung sem ding ahina a, cha le nao navangbohna, cha le nao bukim a hinsah dingin navangbohna, cha le nao a ding kathumpi nahi. Pakai, avaikonna a nangin vaikonpin lang, alhunna ding insunga mi ngailut mou hihen lang, Pakai, ama jong tehpi tehpu, insah inlhang nu le pa ngailu mou pha kahi a, Ama jal a hi alhunna insung in na vangbohna, mit a mu thei a sim thei ding, ga polut doh thei dingin, Pakai tunin na vangbohna nangin honpi dingin, na vangbohna ka thum ding ahi. Mi mantam tah le mi jahthei tah ahin, tukum, ningkum, kum masa ahin, Sunday School a teacher in ana pangin, chule tunia kin gon ahin nei ho hi, akhanglai chan khompi hon jong ka kipapi lheh jing uve ti chu kahin phondoh ahin, chule tunia kahin sah diu hi, ama dei hen banga kahin sah diu ahin, chule ama dei banga ngaitah a kahin sahdoh lou uva ahile, ama mo hin tin, akilhahdoh ding hi khanglai hon kalunghelpiu le la jilseh le ama geldoh ngan ipi, kangui lheh jing uvin, dei bangin jong kajildoh ahiuvin. Itiham khat a, alungdei lou bang tah a kahin sahdoh kha lou le, ama mo hin te. Tunin hiche hi khanglai chairman pa in hung pehdoh pi ding tin, chuteng chule vahchoi la kahin sah ding hin te. Amen. Tuhin apu Paochonneo lasa dingin ana kou te. Chingsung Media Ngaikou Chingmo ti lai ahi. a kahin tup khat ahin, hiche hi mi tamtah in atup a, atup jou lou, mi tamtah in tup jongle ahinkho Pathen in ana lahpeh jong aumin, ahinla Pathen phattheibohna jal in katup bangin Pathen in tuni in eilolhinsah jeh in amasapen in Pathen loupina kape masapen in ahi. Aban le tuni hin Bible chang khat hin simin katin, First Peter bung 5 chang 7, nalungkhamna jouse ama chunga seplhah uvin, ajeh chu aman nakhankho diu agel nai. Ti le kipa thu tamtah kasei nomin, amasapen in ahin kanu le kapa chunga kipa thu kasei in, kanu le kapa hi themkhat in seileng, kapa hi keiho kaneo lai, kapen masang uva pat in sepai in apang tan, chujouva kanu le kapa hung kichen jouva jong hin apang to peh in, aban le kapa hi gamdang ngen a um ana hi jeh chun, kei toh kanu hi atamjo in kana kihasim lhon in, kapa toh vang chu kakisim khom nau, niseh a kaum um khom nau hi anai nalai in, kapa hi eingailu mama uvin, Bible a chun ngailut ati, ngailut dihtah khu kapa, ngailut dihtah hin, ajeh chu ipi ham kasei nom chu ahile, mi chun kangailu e ti jongle atoh umlou a le ngailut asuh poi. Aman tho ba le, kei mo. Kei gong tho a, ama kiti ho lai chai ji ta. Aban le, ama hi, ami hon ka du in na. Ami hon ka du ja hi, jam ta, adih sa la, photo sa hon ka du he. Ani mi chi ho, mi chi ho. Photo sa ve ni kha ba le. Ipu teu so. Ama ni du ho. Aban le. Ka beisei ding hi jong le, in sopi chet chet min lang na. Min, Touthang numei hi asei jin, bol a bol thei ati. Keima chu, tuchan gei a ka u te ka ve le. Pha ka sa nalai. No, no, hoi na vek ko pi bil lang. Ka chai ding ni ta. Ama le, la ka ding. Ka u nu koma, a bia bia ning kipa thu kan sei kit, ka neo a pat a tuni chan gei a, nei puihoi a, chujong le, lhagao lam helang, tahsa helang lam hijong le, tuni chan gei a, nei puihoi a, ka gel kit. Kei in pi thei ka nei pon tuni a. Sei thei thei a kan sei. Na kingaina a hung jam phan lang. Na kingaina te lungset chang in lang. Alaiya, anu toh apa, henu toh hepa in lungset sanga na chihna te ding in nu toh napa na lungset jing in, joh hen lang, ama le naote nao laiya kan lungset sang khu lang a naote nao na lungset joh hen lang. Ama le laiya na insung mi te, ama le houbung te laiya kan ngai sangin, salbung a, jinin dinga, Amon, nang nga du jo hen lang. Ban le, na nunga lai sangin, Pathen phattheina boh hen lang. Chule, cha le nao, hoitah nei din Pathen in vang na boh hen jui din. Ka chai nung ka sei kit ka sei vala, Pathen in ngai nung hon ngai chan chu tan di ka kipah e. Amen. Ka mangngil kha lou. Anaote phat dia gift dinga chu na ginmo hi ni la chu kei thu kan kisei le. Tua hin ka u te ding pot in tin, ka u nu hi, iti sei le ham. Kipa nau vetsahna ti te. O Pakai, vanchung penpa, ijakai lhanna ka Pathen, eikhonto le eipui jing tonsot songpi le na kiselna. Ka lung a gel phat lou a ka koi, O Pathen, boh jing ka Pathen, tunin na angsunga kiloi doh tai. Christian insung semdoh dia hinna le damna eipe jing ka Pathen, tunin na phattheibohna na angsunga ahung kilang tai. Pathen in tunia Tingcha nu le pa insung mite phatthei ahin boh a, neo a pat a hin pa khang uva, pilhing setna, fel chet a, poh that a, tunia keiho dinga hichan ahung lhun thei jeh in, insung mite, adeh nu le pa chunga kipa thu kahin sei. Chule, Ching nikho, January tarik 9, Iraini, 12:30, 12:30 PM le ECA Church, Keisabung a, gollhang Lungkholen toh Tingcha in dan thenga kichenna nei hon na dinga, tunia hung khom ho jouse naboncha keiuvin, mopa insung miten ngailut tah in kahin tem uve, hung soh kei dingin kitem uve, kakipah.